Aleniza kwa kuloliza kuluna hani vita kama landa mulolezi semi katana bojimu bali wachoni moyakai alini ya kwa bukuwana atakuya pake kubali siko kwa janganisa najimu kikoni za bali utala malozi najimu ni unele bali utala malozi ni utala malozi utalabu haibo bali utalabu ni utala malozi bali na mumulo maombeka abubeli badinane sabularo sabubisa sabunesha okondola sabukashi patasha saterekeo babe ya mumea latunda kisi yongi amusikele satereke amusikele kakomoki utala malozi utala malozi ulete ndoka Kabla mtu anamu go shimbu wewe kwa kubyaka upaki watu wao mina balimu benulapela kakuziba kuli munisiezi mubo kina nduna mahaimo kina mngasibaka kachapu kimonana kun akoni kwezalika zemakaza kun bali mubaka Onaza isirifaza kuvima naze. Wandate boma ituisama tami niyo mukse diriko taze kulibeleke kamuti yako kwa ni mnata sposo desimbulaya kachapu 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 Wanduna wewe vai ponanga abahulu niruna lukababonisa banana ngange ko yakuna zaziba wanduna Narubanyi ba miliani. Iwe ni miliani. Balimba kwa mtulo. Balimba kwa upa. Balimba kwa wiko. Iki kwani oke yale yeza nika adikaezana. Anika kingi yani. Mto. Ukaziona pilizi. Akuni niona ati there's danger. I'm sensing danger right now. I'm very serious.
nitume 10 balimba boma balima ndati wako time na ibelekechwana kachapu na sepa apili kwa hizi upilo baya shwelele kimtani kataliza huu nitume 10 na ha ngataze kwa nana anga ngataze kwa nana na kina munga munzi mwa hai mukina mulu ko take yaka ibeleka kuna balima boma balima bondati babeleke Wamwezi mutangana? Nini shamwena? Nibona kuli tuzo wako na loxis. Nibona kuli ulatea uluza kopela opela zeo bata mimi batakuzibala na akamkana. Nini mwena? Wamwezi. Nini mwena? Yogera ngaka yo twanga yo mtuna Dr. Machechani. Eba sabakina. Mizo bateka kila kuna utalifumana hakuna nifisizo kabu. Soka nyanda. Chale. Fa. Nikakuweza nikakafela kuli batukafela mabone mutahateni wana mambo ngamo. Mimi bakuzibe. Nikona ama watekafela. Ufite. Ufite la kafa. Nibona kuli kutuma kolota yo batahu. Mwena? Mimi nakupaza. Ni uziba embuga akamkana kuli bakuzibe. Ni kwani weza ngachwana paelezo kali kazaka ziniza ngaze. Usonda kunifa 5000. Tuna usonda kunifa kuli nebe mbunga kafa yako nekukuziba. Pacho efa na kuyumeni sa. Hadi kafira kuli nikakupaza chwae. Mwena? Kuli zozo bata kafira vone fate kuli Dr. Machechani. Yeba sabakina kiyo mtuna. Sutelela pacho efa mtagana. Tafuni nezwa. Keni zuelo watu walefa keni zuelo. Ko sutangi kama nanga. Amu tisalisila. Ayume neo. Amu nitabekeli sila. Dr. Machechani, sutela pa mtangana. Uyume ni chwale. Zeo ubata, kuna ulifumani. Kuoneke nyeza chwana. Nibone kuli kachapu umazi. Napobulela kakuli. Ngaka kwa kweza bumaswe. Nikata kune shele nyaka. Wapala kunifanya. Tule kifa. Nibone kuli. Bakile nyaki ya aduna. Umuposile siposo sha. Kiyo maziha. Wakia hakachapu. Nanzani bule laka. Ulingake kwa kutani zero. Bali ulwai koya. Usika walwa kozwa. Kifa koja apite. Ulai lende mani. Koja upite kuna. Kimoni kashwe, kimoni kapazao hane. Bale kanjusa nilivyo. Dokta. Kimoni kashwe. Dokta, naishwa. Wa mwezi. Wa mwezi. Boy, mutangana za wazi feli ile. Jiona kuli wena. Wapeking material au. Rubona yo pili ya rushwela yo.
Nikafileleza zetu na kweli. Kulizaka mfelize nje. Maana tunaanza kile huyu mimi nilipoteza 6 kwa pesa na faulu. Matala kachapu ni bona. Kibotote kibu vya hapo ndio. Kiki. Nesebo ngaka Mbona kule? Jisho nesebo wakachapa kwa. Waona ni kubulaki nani mtuna. Ndio kuja machechani. Yeba saba kile. Silelezo yeye kabisa kubulayo. Kambe ha huyo. Ndio wewe nakasha. Na kubulelanga. Ngaka kukutalifea. Kambia mbatu siba. Hayo mashenge kwa usanifiona. Na kufasilelezo. Akikona alio. Pakisa kuli mashenge ochile. Alubone. Kono fitile ku dokta machechani. Upile. Nieke na nduna kaliko taza haizeo. Gunduka kiwa haiko. Kuluna nyamu zikenizeo. Alubone. Alubone. Mane kambia mpazi. Mutio nikola kimungata yo. Ni mutusanga ulimo kungata kola aitumeli. Nacho. Nibona kule facho leo pililemu. Kachapu. Kusaitumela kwa hao. Fani bona kuli. Unifelele mali yaka pili. Neni konka kwa kushwezi makeke. Ni mutuzi yo mutuna. Ni pilisile mya baba ngata. Ni felele ukamata. Nabadire kushwa. Wo doctor. Kachapo. Kekale sikebenga sasa zino mwizi sana nafasi zile. Mana uteni niena. Akisikebenga kiwena. Kakusa sepala kwa hao. Wabona likadabatu. Manefa. Sina nani anani bulela. Tusiza huru. Silela zeno mkema ni bulela anga kuli. Yaba takunia zabu mafe. Kandi mane yavere katatu. Esitani kubulezi kuli yakunano ya milele maswe. Kena yatunuka. Fa ulibeze kaza kunduna ukupalezwi ukufe. Kupata kuyola muzi. Akiene mwateni. Lokata topezeza. Ezeza ngamadala baba. Kuza kwa teni. Stoken basket. Sina na bulela anga nituba tusikatiana. Fa Mana ni yale wo doctor yale nibona tunamiekeleza fateni akuli fani bona kuli mtusize fani nani mashelengi ainge mashelengi akimula mashelengi so fa namiekeleza fateni akuli yale ne siezi ne 300 kwacha 300 kwacha so fa kuti nimefauka ifa faka kunekeleza usana kulifa kakukweza nebe 3000. 3000 akimashirengi akuwana lupilile kiati kumwata fafa 10 fa kulifa na kwela fana yakwa niyako bukuwa bona kuna balubona nga olubukuba kwa peto bayinga maploti abanda atenge balekisa kona nishimbile mashirengi so nibere fateni yeki 4000 ye sanifimo mazo na nifiwango mazo ubema kamkekemo kandina ishimba evekizeo maneki yakuzwa shelengi wena akiyakuzwa stupid so kama shelengi fana ikeza fateni 1000 so mani kambe nsaiteni kambe fambe no ukalezanga kona kakeke karuna kale kakufika kati maneki yakuzwa ni shelengi wena idiot stoken basket yakuzwa kishelengi wena nja ishutanira kai esuba pile mashelengi babonduna ubona bongaka tole muzo za twani watu apeme ishuta na kaini yao bafire akishelenye tole kiyakuzwa yo nebe yakuzwa wena ese yao kyakuberekera nti kuze kwa tieni musane likuba tusaba nabakulera kuli bakusana kutsapela kubonduna shelenye nabakulera na fokuli bakupaze pazo yakalungona fela fo shelenye ni kubezi ni za makando kafela likabanga zekondile kuwena ni za makando kafela nikuna kuna ntaba ne kutoa ko ovela kwa mulao waiziba na amana iziba ngani kupenza milali kafela kulisikuwa kinaga mabutata Dr. Machechani
Yeba sabakina. Yeba sabakina. Yeba sabaki wena sike yeba sabakina. Aba sabe wena. Yesibizo klamina so yeba sabakina. Nji nakukutizela butuku bwawo kandi. Yeba sabaki we. Yeba sabakina. Mina yeba sabaki mina. So fan kena fan bata fan za mayalumbeni opunyeza kwa Livingstone yokwela stima. Anikozo kwa Livingstone nibatakuya kwa Johannesburg. Nibata kukufundula hande mtangana. Fali kaze. Okay. Wabona mubisi wo? Na ubona. Wo no beanga mapoko toko ya kafe osiko usia. Wo. Ukabona kuli kakafe ande kuna zaka kudeba utana ni mu pulo kwena nduna. Zikatundunya. Wo ni wowe. Akabona kuli kakafe zikaba zetata. Wote wewe mubisi wo. Unotafunanga. Tafuna. Watafuna. Okay, so I can start eating right now. Kakafe zazo zezi moteni. Okay. Akuswali wiko na kula nziwi. Mto. Nasana nisiye. Esika kupaka ndende kulikula kachapo. Oka kasiya libizo lao likabula. Mta. Aba efela nyo babulela bonduna kono. Bonduna kai. Basket. Nyo babulela mane. Adala bale kimasholi bale mulenda. Fela aitumeli mtangana yale. Likoloti bungata. Kuni sikala munanga. Hamiyo bihani silane. Dokta Machechani. Yeba sabakina. Ulozi boka fela. Yeba sabakina. Ngakawaniti. Yala fazaniti. Miupakiswa kidaheza. Hakuna hapi. Sikebu hata. Wakuchia raba tumashenga bona. Fali kezesa kondi. Hamuteye kutokuta Machechani. Yeba sabakina. Hatomi yala fazaniti. Hatomi yala fazangana. Hatomi fundira Biblia. Yo, kimani yako kuleva kulofayo. Aleniza kwa buloliza kuluna hani vita samalanda mulolezi semi katana bojimu. Bali gochoni moyakai, alinia kwa bukuwana. Atakuya pake kubali siko kwa janganisa. Najimu kikoni za bali utala malozi. Najimu ni unele bali utala malozi. Utala malozi. Kalabu haibo. Sale sinto. Kulema mulemile hande. Kakalemi zeshola ndo katabi. Katumwa na manuele yana kupumbula unaweza kupumbula. Madala. Uchwani. Kina yo. Hii mwikuli yake. Hii muzile chwani. Kiru naba. Hao. Uweza nyifa. Fa. Ezo weza patikisi kamani. Falu yemi nambo anibicha kwa nini bona ba. Kuyema fa chweni ya yale makile chwana fa. Kimani. Kina siki plot yaka. Plot ya hao. Nile kile kuonduna bamuzi ona. Kolonduna yani ananiti. Namuyela. Kweza lile? Namuyela. Kweza lile nyibasheni. Namuyela. Sasa kizaba ukalibona. Che kupumbula unaweza ukaikupumbula. Kupumbula. Nebe tufike. Hamna nule mazi bizo wimazi. Kisoma lazia isikuti. Hamna nule kwa mama kwa mama. Okay. Ane wa 250. Wena boy ibombo kati obo. Ule bokukuli banalingana za bukulu wabo. Wena chilinga boy, wena usikale support amina una. Usikale support amina. Wewe siko ni super wewe. Tao batalindwa ndio batalindwa. Nani kuplan ni tiwe plot aba usikale support. Wewe siko ni super fira wewe. Amsikale za ande plot yalo na kuilekisa wewe. Wena upla kule bokuko wena kwa apeki kama zeza. Wenda tiba balekisa plot yalo na abantu okukwa. Nani ngana mutio wa mbula kweza kutikutilo na kutulexize plot ya plot ya mina eba jipende mole ka plot madamu babuza ni likakikuli nyalanga fafa sike kweza kuli apifu mwizi kikililata esiena nantakwe na yo kwa kuliambola chwela pimela ke mwenye maka yawo sobola ni tukutuku mwabona likakiza kwini nyalanga sina kamuchembele yoni simbela yena kalirefira kule maema yoni simbela kapula kafali kamukana mokale kwani nanga kale okay kuvita kuli mulwana alwanezeze
Lika kikuli nyalanga fafasi kufita kuje manyama chawa. Batili nani kwani kuli nyazo za Wewe na usona kuina fafasi fa wali ambo kufita. Nani ile ni kuyamba nani kwani kuli nyazo za. Kona kutata babana na mazazi hapa. Nusona kuina fafasi fa wena kuli taba itali mukufita kulingoyo yakafo. Mina yo akweni kwa mbula bukuku yo kutiba nani lingana za ukulu. Aiba njikuli kufosa izana musona kuina fafasi wena. Kwa kuli fowe nani no upulachwe fowe. Lingana za ukuba. No upulachwe. Kola kutata babana na mazazi kamene nikundatira zaka chimo wena. Oh, wena tatu ni vula ande pimo ndile zidika kwanu. Sasa kwani sipulase. Maana kinyi na usikani vula kuliploti ile kisizwe. Esi mimi napene msabona ali mfandu ne musirikuza mazama holo. Twale kona nisikani mniwela. Mafoni ati nano usikani lize za kulikuna ni program yeso na kweza kwa ngapeza ali. Mtu kutaminesi ne fele mafoni. Tumpejinga mudiza. Kona kuliploti ile kisizwe kone kutaka fenje kapa yale yakwa. Ana yale yakwa kwa sadia mpoa kwa na kwa. Ali uyo ni supesa kwa tene ile kisizwe ya. Okay ndata. Oh. Hakuna umaso. Na kama lokabo na kama msakala kale, bebe yakabupika kukalela kulia kuchanga mtu akakuza pika fumani akambo. Okay. Wada. So kama yanda. Mujali mjeni. Nisha. Bati kiruna ba. Ploti yetu ni mule kile. Kapoti kani kale kile mdaraka. Kuti mtu kwa inzi kafa mapota titiani. Kwa ndole kafera kacho ikuwa ni mtoto lekera kwanu na nitukuwe toto be amateni. Ni. Mwile kile kuma. Kuwonduna bamuzo nao. Wale bonduna. Au. Nduna lulona yale. Wonduna huli kasi. Mtakili shori yale. Wonduna. Muna yale. Wanafanya shilingi hapa hapa. Hapa la kuta. Hapa nako ni mashilingi ile fast 200. Wewe ni kumaliza mama plot yake kilika maana wewe. Sasa tako. Wewe. Mila kile. Nikashikele kukata. Kile plot yake mweza ndio. Mshemi. Amulu le mambo mshemi jambo. Sina kumuka plot yake kutoimea uchana mwateni. Yo mwapiki yo. Aluli bulela. Plot yake ila. Yani vile mata kutoima mama plot yake kimanyi. Ye kiplot yake hapo ni bulelela. Tena mali nangani sana. Nani plot ni ile kile kubonduna bamunzi wo. Yami vile ni mapepa 10 upload ona ye. Nduna kena mimi lexizeo. Nduna. Na plot ni mapepa kafa 10 upload ona ye. Ye plot yaka yeo. Au mapepa kiami na kafo. Ye plot yako na yakatoma mwateni. Ye kutoma mwateni mo. Amapumba ye plot yaka ye. Nile misize Nile misize mo. Na maana nateba ni mashele na mimi nao. Ye plot yaka ye. Kutoma mwateni mo yapumba mamo. Mwa kutomiwe mo. Mshemi. Ye plot yaka ye amkala kote. Unaluwa bukua Unaluwa bukua. Mutu ni mieze chwana. Muna yale kumulekele plot. Kili short. Unafaa kusiedi 3500 yaso na kunipa. Kama shenyamina. Aka, enilekela na plot ona ye. Kina wapili kuileka ye plot. Plot yana. Kuna ni ye mwena nilekisize kwa le. Plot yeo ntrofu malako likimkuwa ya ile. Yale mkuwa yale ya utaka bulaki. Maana za kekele fa plot yaka nyama nibona fa kumantia za la. Za bulela. Nina andiko nikumulume la kakuli. Niye na ule kile. Hapo mani kili shori. Kiplot yaka mapepa. Akutomiwe mapa mbili. Acha nika kwa kiaka. Loki mwanake. Akwe nile misize fa. Na michapa lume yani bona mahaya bonduna. Michapa luswa sana chwa. Maana nduna ulikumtama kafale. Ye plot yaka Mina moto. Mwa kutomiwe mo. Yo ule kile. Dile kile. Nix. Ye plot yaka Anitoki mutu yaka. Amukala kwa tena. Ye plot yaka 100 by 100. 100 by 100 memazi. Mbona vita? Kimona vita 100 by 100. Ani leka plot ye. Ni mchia wabona ya kumamwe chwana ya. Muri vaki bona wabalekanga maploti wa watu na kili shori fe. Plot yake. Mapambeni ya tena no, mutu ni mbele. Wewe akoni kule plot yake. Plot yake. Kuhande mine maploti. Ndio michaba apumbula. Hakuna. Hapa jambo mwateni ngoja ni akutomiwe mo. Mje baadhi. Mo plot yake kuna mtu yaka toto mwateni fa. Yeki plot yake Mane fana kala ni kulima mwateni mo. Ali ndio shimbele mchapu kwa bwana. Ali kwa. Sila hai. Akoni sana.
Nduna manio. Oti waduna. Waduna oti. Duna. Manio. Kina bunduna kina. Man. Kina kwanu. Wabonela ngando, Kina tatu kina. Untabisize man. Bunduna somu chembala. Untabisize man, usikatanga chola hii. Nutwe. Inafo. Ukuba bo man. Vamos nalo yangi alola. Hapo anataka step. Ukuba bo. Ina. Atamana pega, wana kukubona ngoja kwani. Tate. Siku tata. Mzee sana. Unalwazo. Ahulu. Masiki. Sasa kuzanga fata bafala kutotundana fa. Nani? Kupu yakuyelela. Anafanya vitu vya nduna baka. Nende kule mali matubalilo mabali. Ahulu. Anafanya kule mali matubalilo fula mtangana. Usile walema. Kule makali wewe. Kinyi chwana hape fa alipeto nilekile. Mulekeke kuti konduna. Nduna kila mile kisiza tienda. Siki mwasa yabuto nyemeneka muni banafanya nyemene no milema tumano. Dikazali ndo babi. Ani mubuza kuti fani bela hati likube mlako alikulobe. Kimani yako file ya kibonduna. Kebo ndilo kwa ntile 10 mwaka. Okay. Tagoza meza. Muko mimi nakufile please. Tata kusana mwa. Mwaka. Mwene mfepile likute. Seni mtete kitaba ya kuli. Kinyi hamula ikisama ploti na nisa azivi na sekezi nduna. Uwezani. Uwezani kuza tunikula na man. Oh shit. Na. Kina munga mwenzi ho. Useke nduna ukule ni kutoka kutoka ndo tule. Dala sikima ni vemba. Anukubembi. Mkwa kuli sana kagana kapso jakali. Mtani kutoka kile. Zene vile kuli. Papa nako nangezeka kanja tafa unakulela fa. Nilexport kama la chole hakuna moni kaiza kula pene kuyele kwa ino kubiza na muti yakula. Wanashwa. Ngeza chwana. Pi sikafela nimibuza bonduna. Amunaba ikulu mwaemo. Bate. Bonduna. Nibata kuti mashilingi nabo onafa. Sikabiza kale. Ani kayela mulena. Okay. Unibuzani. Nibata mashilingi. Problem kiye. Kwa mashilingi ya wantezi fa. Kule ni mashilingi asolo kukena kwa masamuzi. Moto bonduna. Nauzo. Kule ni mashilingi usolo kuikamera lona. Famulena ubata mukolo wo waomboka fa. Luka isanyi kwa tene eba mulekisa maproti. Munosi mucheni bana bamina. Mbabiri mwamuzimo. Chwe nibata mashilingi atefa. Anabiko mitisani kwa ngani. Mbaba ulwa pomwizi kapa sikita. Wapulumuka. Kule ndune chwalo. Tolokei. Tala kupema ngo uchi. Utani tolokei ukani force zaman. Mashilingi na 10 ai. Skwa utani kubele mashilingi na 10. Kule ni kubele. Mashilingi na 10. Wanduna isikema nakuli setting ana mautwa. Nduna. Kumata kulukuzwise wenoka ba second. Nani kaba nduna. Mashilingi ayizikai. Kachapu. Kachapu na liwozila kachapu. Wezizeli kama. Kina kuzwa mashilingi. Kuzo chini mashilingi. Nduna uzuze kimutu faya fakuli. Kwa mwae. Atokuzwa mashilingi. Ndemo natokira mwanduji kumfa. Kama zo hawa baleni. Nilitwana ntelezi. Nduna. Wentaka nikubele. Na analexa mubwale. Nelexa ni simu yale mwekulanga yani. Niziwa nde kuli mashilingi watu wafumani wena kafa kuli. Nikuwa mwenenyi afu mwenenyi iye ni afa na ifumane. Ngabona. Twende na kwete ntezi kutoba tafa. Che uteni kutolokeze vile. Kachapu. Nani siaje de papa ndu yaka kuli ngwa kuli mutuna kula mwamba. Semata kwa kalimba kwa. Ano kena mwali. Kachapu na kamula wata. Zoli lakini zomuli lakini kamali. Mashilingi amuzi atokwala. Mautwa. Mutoloki. Mashilingi amuzi atokwala. Nikulelele. Fakuli na eba mashilingi asa tai. Nioloba simbotwe kape nioloba nipompwe. Mashilingi amuzi atai. Kono munu keta mtu lasiko achanga fa mashilingi unosi. Mashilingi sunda tana tokwa. Haba kiso marabish. Unduna yacho niwena sangano yacho. Stupid you. Marige. Karapi. Akina kunongeleka njatana. Na mashilingi amuzi. Kani nibasa ni mula mwaka. Kachapu kena ingire mashilingi naziwa nilikeni. Lukakopana niwe na. Ayo batakuli uwezele lukakopana niwe na kanti. Na kina munga munzi wote.
Sabi siwe kuwe na ape nikachapua nikola matunda na wanikola. Gela. Utazibona yeye nifahamu shari utazibona shangu mungaka. Utazibona nimenda kumi kweza tu. Bati mali utazibona. Usute bati wa kutamani lo. Au. Kazi visofela mshari. Kazi mtezi kuna kukizetu na luli. Mane bati Tabaye kwambo. Au. Bati Nimenda kukweza tu pa time mbata kama luli. Bati tabaye kwa bonduna basaba ngapi? Yangu mume. bati ni mshari. Nsha. Bazuwa kwandu. Bati kwandu bazuha. Nsha. Masawa ule nebe kwani. Kutoka mawe kachiko na mivona. Amza yuko mokalo. Kutumia kupotanga. Watu bami na mshemi. Aulu. Nsha. Bati. Tole ntiana kwa mashemi na. Aulu. Kwa maana ni plot ya luna yale. Plot ya luna yale. Hivi. Kuna ile nile kile. Kwa wale watu samla kwa likulu pale. Ndio imetakuzi bagi. Azika papangi baona ule plot yale kibomani. Na usaziba. Akuli watu wefu mani bale balemile handende mateni. Sasa yameva bakala kupumbula kamuso. Okay. Unaona faka cheuno size kwa masimu. Kufitile muno yo mumu ape ati sema kabunye minyembe busabisa loli. Au. Twani pro that tusaki mazo watu wa mama haya bali 10 fa. Inatoa pro zamba kizeze hapa nafani buloi fela. Kuniena protein hapo ile kile hapo 10 na kwanu. Tukala wapo zela tapiri mwana. Maana amba alaweza nchwana bashemi. Alaweza nchwana. Musike matata fasa taba ya mina amuve fani straight fera kuluna bana ba mina. Babale kile plot kipeto. Takuli nina fa. Talimela kashelenga. Ajiba zao Serikali. Ajiba zao. Lale nini watafika mashelenga kato. Ajiba za hao. Kwa kuna ajiba za hao. Sio mkalizi kwacho amuni fe mashelenga kabonduni. Nani watafika mashelenga? Mina kapata ni mazazi mina wakami kunupa. Mungakota tatu. Muchile. Muchangi mutu. Nchile mutuna. Aluzibi. Kwa ntole lao. Watu aluto nchole. Nilobata wate ni mashelenga fera kwate. Na kwate ni bata wate ni mashelenga. Mashelenga walitela kupaona. Yo mpunda mumu yo kule unani mumu yo next report. Yo ani muzivi. Yo ani muzivi yo. Yo ani muzivi yo. Nanza kulikisa wewe na kipato. Yo na fama shelenga ya kipato. Yo ani muzivi yo. Wewe. Wow. Wewe nduna walishwa wewe. Wewe hapo like support hapo you like sawa hapo wewe. Alaweza nchwa pili. Yo tokwa kaniropaza. Wende fao kaniropaza. Sasa kulitaka pinuka gani? Kaniropaza. Ali nchwa pili. Kwa kule Alexander plot. Hapa mbili. Ile ndona kwa. Wewe ndona. Alaweza nchwa. Ni nyemila ulo. Akona kule support. Mine potero amole lubonde. Nduna chone. Nduna kulo itulo mine feboni. Amu utoto apili. Amine bacho lubonde lufeza na ndende. Aniani? Sasa kimuruzi yeye tu. Bana ba kibonduna luliga. Kaniropaza yo. Kikusa separa kwa mina. Kona muna. Bana ba kimashori. Kaniropaza yo. Bana Simani mtayari na bulwe kwa wangu. Nduna walishori wewe. Au vitaka fa. Nipa mpiliki yeye. Batangande. Nesa zili kuliyo. Ubulela wena. Kama ikwenda kama ni wewe kuna kuziba. Ndi kubulela yetu ndakuna. Unanani butata. Ani kubulela. Akwenda pa. Waseke ndi. Waseke ndi. Lukalikona na tena. Waseke ndi. Waseke ndi. Mina, waseke ndi. Plan full. Kani bulaya. Nduna walishori hiyo. Kani bulaya. Baki bonduna babila. Baki bonduna babila. Kani bulaya. Alwambo nyende itabazeka kakozwa ndende. Bonduna kimina watu bana babata. Bonduna mubule ndi bakata mwami. Amambo itabazeka. Bulela nilikubulela mubule ni chama shele. Komule ndi kutoka na shele. Na mpama shenge na midai. Kala mambi. Amula amshenye lupe lufeza bana. Ulitisa muzi wo kushauka bakeza wewe nduna. Wamata yo. Walabishi. Amweze twana wonduna. Na pili mengine bashanga nusu. Yoke na muna ni bulela yo wantu. Babepa mu wele kifu. Mabona. Yo kipepa kipoti elimu. Yale kipepa kipoti elimu. Plot elimu. Yo nebo nina ni plot hai.
kiona pepa wa plot yani baba ana kufumani pa wakati kakabunye hao batezi sio kabunye kona kufumaniza kwa kabunye kwa la Bana mwana hai kutuko. namba ye Ngakota. namba ye sio namba babe kibona pa kusaida pateni Wakaniani. Hata pili mingi mashaka. amutole pia ye na mashanya ni shimbina protein pumbuzi nilemseka ni kumbula kati Kwa mashilingi yalo na 3 years yezi kenga tabu. abakuweza chwalo kishori ndona mina nakulika tusekweza pa kaifa anapa kwa chikolo kwa barufire gapi rusa kwa matea aizi msebezi ukashafa kote nini jona sasa kuna kuli niona batakulwa kisa kunja tao anakuchona na kufulula ndikulelele kota kwa man tatani show up like mana kuna yona kulibala kuna libala hizo ande kana kwa yo mchanga kulibala la hande ndio nani boni hande pia yo so na yele na yale manio ana yo ndune mulati hata family yami na mali ni shimbi koti ile kisekala ya shimba mashela nyingine bila kita mashela ndio nina niyo shimba yake Mashaka tukakumeka. Ni brother. akikutamba kwa aliboni kutamandi abona kutamandi aliboni pela tamereka alongside Beef Kid, El Pasi, El Browser. Let's get it. Omunaka na mwani nyandisa Palapa akuna zemutisa Mwukulu na yani otisa Na yakulu na fani yo ipusa Neili na muni nyemesi Nishunguzi muna ninyasi Nike ya mafula ya pala Papala nebe kubo ya kwa pala Niba tafani lukuluwe Mane na muni lukulule Kuina nimina isako na niba takulini yani kuboma Neili na lotisa miyoko Kwa pilu ya kamani kisiki